Ah! Balik, balik. Kabalo ka. Sige. One. Balik. Awa na. Okay. Sige, sige. Padaghanay magbunog. Padag. Again. Again, last. Sila duha. Oo eh. Sige, sige. Balik, PJ. Padaghanay magbunog, ha? Ah. Pero panagana naman ko. Kabalo ka, Ellen? Hindi siya mo dare. Lain na kayo pero kay fresh daw kay gikan nila sa laptop. Sana all. Ito si PJ, ito si PJ.